Kamu mau kemana malam-malam hujan deras begini, Miss? Sangat berbahaya. Kalau cewek malam-malam begini keluar sendirian, mari saya antar pulang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Nurul Story. Pada kesempatan kali ini, ada salah satu pengalaman yang sangat heboh sekali nih teman-teman. Jadi dulu ada seorang wanita bule yang sangat cantik, berjalan sempoyongan sendirian tengah malam, dan terlantar di jalanan karena habis dirampok oleh preman-preman jalanan. Kebetulan, di jalan dia bertemu dengan petugas damkar yang baru saja selesai melakukan tugasnya. Ini mah namanya nemu durian runtuh ya teman-teman, supir damkarnya. Nah, kira-kira seperti apakah kelanjutan ceritanya? Tidak usah berlama-lama lagi, mari kita masuk ke alur cerita selengkapnya. Saya baru saja kecopetan, Mas. Tas, uang, dompet saya, semua raib. Saya bingung harus kemana. Saya tidak punya tempat tinggal, apalagi saudara di sini. Di tengah hiruk-pikuk kota Jakarta yang tak pernah tidur, Jamal mengemudikan truk pemadam kebakaran dengan hati yang berat. Sebagai sopir damkar berusia 32 tahun, hidupnya dipenuhi rutinitas. Api yang membara, asap yang menyengat, dan kenangan pahit tentang istri yang pergi 5 tahun lalu karena kanker. Hari itu, hujan deras mengguyur jalanan, membuatnya menghela napas panjang. Kenapa hidup selalu begini? Gumamnya sendirian. Tiba-tiba, panggilan darurat masuk. Bukan kebakaran, tapi laporan tentang seorang wanita asing yang pingsan di pinggir jalan setelah dicopet. Jamal mempercepat laju kendaraannya. Sirine meraung menyusuri lalu lintas macet. Sesampainya di lokasi, ia melihat seorang perempuan berambut pirang basah kuyup duduk meringkuk di trotoar dengan wajah pucat. Itu Jane, turis asal Amerika berusia 28 tahun yang datang ke Indonesia untuk melupakan tragedi hidupnya. "Miss, are you okay?" tanya Jamal sambil membungkuk. Payungnya melindungi tubuh Jane dari hujan. Jane mengangkat wajahnya, mata birunya merah karena tangis. "My wallet, everything gone. Passport, money, phone, I have nothing left." Suaranya gemetar. Air mata bercampur tetesan hujan. Jamal merasa iba. Ia membantu Jane berdiri, membawanya ke truk damkar. "Come with me. I'll take you to the station. We can report to police." Di stasiun pemadam, Jane duduk di ruang tunggu sambil memeluk lutut. Jamal menyodorkan secangkir teh hangat. "Tell me what happened." Jane menatapnya, ragu-ragu. "I came here to escape. My parents died in a car crash last year. My fiancé left me because I couldn't cope. I thought traveling would heal me, but now I'm stranded, alone in a foreign country." Air matanya mengalir lagi, bahunya bergetar. Jamal duduk di sebelahnya, hati teriris. "I know pain like that. My wife, she fought cancer for 2 years. I drove her to hospital every day, held her hand until the end. Now, I just drive this truck, trying to save others because I couldn't save her." Mereka saling pandang, seolah menemukan cermin jiwa masing-masing. "Why are you helping me?" bisik Jane. "Because no one should face darkness alone," jawab Jamal lembut. Jamal menggunakan hari liburnya untuk membantu Jane. Ia antar ke kantor polisi, tapi laporan copet jarang berbuah. "We need to get you temporary papers. Embassy?" Jane menggeleng. "It's weekend. They're closed. I have no place to stay." Tanpa pikir panjang, Jamal menawarkan rumahnya yang sederhana di pinggiran kota. It's not much, but safe. Di rumah Jamal, Jane melihat foto istri almarhum. She was beautiful. "Yes, she was my light," kata Jamal, suaranya parau. "Cancer took her slowly. I watched her fade, helpless. Every night I pray for strength." Jane menyentuh tangannya. "I'm sorry. My parents, the crash was sudden. 1 minute they were alive, next, gone. I blamed myself for not being there." Malam itu, mereka berbagi cerita di meja makan sederhana. Jamal masak nasi goreng. Jane mencoba dengan canggung. "This is good," katanya sambil tersenyum pertama kali. Hari berganti, Jamal bantu Jane hubungi kedutaan via telepon temannya. Tapi proses lambat.
Jane semakin putus asa. What if I can't go home? I'm broke, lost. Jamal memeluknya pelan. You're not alone. I'll help until you can stand again. Cinta mulai tumbuh di antara luka. Jane belajar bahasa Indonesia sederhana dari Jamal. Terima kasih, katanya malu-malu. Same to you. You've given me hope, balas Jamal. Suatu malam, hujan deras lagi. Jane terbangun dari mimpi buruk tentang orang tuanya. Ia menangis di kamar tamu. Jamal datang, duduk di samping randang. Hey, it's okay. I'm here. Jane memeluknya erat. Don't leave me, Jamal. I need you. Pelukan berubah jadi ciuman lembut penuh kerinduan. Are you sure? Tanya Jamal, matanya mencari persetujuan. Yes, tarikannya membara. Mereka bergumul di atas randang, tubuh saling menyatu dalam gelombang hasrat yang tertahan lama. Ronda pertama penuh kelembutan, Jamal mencium setiap inci kulit Jane, menghapus air mata dengan bibirnya. You're beautiful, bisiknya. Jane membalas, tangannya menjelajah dada bidang Jamal. Make me forget the pain. Ronde kedua lebih intens, nafas mereka tersengal, keringat bercampur. Jane mengerang pelan, deeper please. Jamal memenuhi, gerakannya ritmis, membangun ekstasi. I love you, katanya di puncak. Ronde ketiga, mereka berganti posisi. Jane di atas, mengendalikan irama. This feels right, katanya mata terkunci. Jamal tersenyum, you're my salvation. Ronde keempat, lambat dan penuh emosi. Mereka berbisik janji. Stay with me, pinta Jane. Forever, janji Jamal. Ronde kelima, klimaks akhir, tubuh mereka lelah tapi puas. Berbaring saling peluk. I've never felt this alive, kata Jane, air mata bahagia mengalir. Pagi harinya, kedutaan hubungi. Paspor sementara siap, tapi Jane ragu. I don't want to leave. Jamal berlutut. Marry me, Jane. Let's build a new life. Jane menangis haru. Yes, yes, Jamal. Mereka menikah sederhana, keluarga Jamal merestui. Jane tinggal di Indonesia, belajar budaya baru. Jamal tak lagi sendirian mengemudi truk. Jane sering ikut, jadi relawan. Hidup mereka penuh tawa, menyembuhkan luka lama. Di akhir hari, mereka tidur pelukan, bahagia selamanya.